Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Chris Garcia sa Mulo, Iloilo. Sige ko inom sa ordinaryong kape, pero sige man sakit sa akong ulo. Napatian ko ang Premium D3 Coffee Mix. Kagintilangan ko man. O kikidya kay wala na nagasakit ang akong ulo. Ano ka mo? Kung may migraine man ka mo, amo ni dapat kapino. Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐻𝐿 Herbal Soap. 𝐻𝐿 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag 𝐻𝐿 Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Hindi mapakali sa sobrang kape. Kuto at lisa mo ba ay napakarami. Gamit ng Santon Plus Herbal Oil. Healthy na ang anit mo. Tanggal pa ang nakakainis na kuto. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyo magaan. Santon Plus Herbal Oil. Gusto mo ba ng pinakamalupit na vitamin C? Subukan mo ang Santon Vitamin C. Ang vitamin C na alkaline. Lahat ng sakit pwedeng malunasan. Ito ang tamang vitamin C para sa'yo. Santon Vitamin C. Mabibili sa inyong mga suking butika. Maka-late na ko. XFM. Patropa mo. Exciting! Santon Gold Live Testimony. Agapito po, taga Nara. Ang asawa ko ay high blood. 3 beses na siyang hospital. Ngayon, nag-sit sa Santon Plus Gold. Hindi na hina-high blood ng asawa ko. Santon Plus Gold. Kape na may taglay na anti-cancer. Introducing Santon Coffee Mix. Araw-arawin mong magkape. Sarap at benepisyo ng mangustin, malunggay at soybeans nasa isang tasa ng kape na. Santon Coffee Mix. Mas masarap kapag healthy. Santon Coffee Mix is now available in your leading drugstores. Vision X Plus. Marami na ang natulungan. Ako si Gary Nalios, nurse by profession. One week akong hindi nakapasa dahil walang tigil ang pagmumuta ng aking mata. Take lang ako ng Vision X Plus. Ngayon ay okay na. Salamat Vision X Plus. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Habang nagkaka-age tayo ay rumurupok din ang ating bones. Buti na lang madali na lang itong iwasan ngayon dahil sa Premium D3. Nakakatibay siya ng buto at nakaka-healthy din. Premium D3 ay pinapainom namin kay Lola everyday. Kaya tignan mo naman, alert na alert palagi. Try niyo rin. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare boys, may good news! Dumating na ang Turbo! Ang pinakamalakas na dietary supplement for men. Ito ang supplement para sa mga lalaking tigasin. Tulong para laging ganado sa buhay. Turbo Dietary Food Supplement for Men. 100% effective. Subukan mo! Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses at bacteria. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo laban sa mga katikate at tuyong balat, tagyawat, an-an, buni at iba pang skin problems. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Ini si Mayor Jerry Treñas sa mga pinalangga ko nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Sa pagdamo sang kaso sang dengue diri sa aton, nagaapelar gid ako sa tanan nga magbinuligay kita para matapna ang pagdamo sang lamok sa aton nga mga barangay kag panimalay. Maglimpyo gid kita sa palibot. Pagintaon
kagubon ang mga lugar nga pwede istaran sa mga lamok. Amligan ang aton nga mga kabataan nga hindi makagat sang lamok kag gilayon magkonsulta kung may hilanat. Builugan ta ang fogging or spraying sa mga lugar nga mataas ang kaso sang dengue. Nagapati ako nga kon ang bilog nga komunidad nagaupod sa aton kampanya kontra dengue, matapna naton ini nga balatian. Madamo gid nga salamat. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Mabuti nga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 7:04. Mayong aga sa inyo tanan mga suki naton nga matag palamati diri sa XFM 100.7 MHz sa FM band sa inyo sa Rima Radio nagapalayag ng palatuntunan Bullseye. Webes na sa ato sa ring pagparagad today September 19, 2024 sa gihapon po nato sa ring mga katropa reporters. Magadulong kami sa inyo sa nagapanguna nga mga balita kag informasyon. Manayan ang panahon dari karon iya sa siyudad sa Iloilo. Nakakita na kita sang pag sa reading ni Haring Adlaw ang tanan sining mga klase dari sa siyudad sa Iloilo. Dayon na ang face-to-face classes. Depende na lang na sa school administrators kung bala isuspend pa nilang klase, but as far as the local government unit is concerned, si Mayor Treñas, bisan pa nga nagtalang ang pag-post nila kagabi, nagpaapas ang explanation niya today may klase. Balik na sa face-to-face ang classes, pero nakadepende paghihapon ina sa mga school authorities. Kaya pwede man ang iban sining mga eskwelahan, maka-proceed sa ginatawag nga online or long-distance learning modality. Sa ato sa ring pagparagad, we would like to welcome sa ato sa ring mga suki gid yang matag paramati ang mga nagaupod gid sa ato sa ring pagparagad diri sa siyudad kag probinsya sa Iloilo. How are you? Good morning. Kamusta mga tagpalamati ta diri sa siyudad sa Iloilo? Today is Thursday. Tienda sa Haro Big Market. At magamoning ang panahon, pwede na makapanyenda kay nga adto na ubos gid ang stock nga mga canned goods bangod man kay pila ka mga inadlaw ning nagsigisiging pagulan na tamaran doon ang iban magkadto sa Tiangge ang mga stock to nga mga sardinas kag iban pa sini nga pwede mapaliwansanan nga lutuon doon na ubos gid. Ina timing ini nga Webes sinog panyenda sa iban lapit labi na gid ang lapit sa Haro Big Market kay barato abi dira ang balaklon kay nga pwede ka direkta makabakal sa mga utanon kag iban pagid sini nga mga balaligya just like kararuton from the volunteers and volunteeras halin sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo.
Sa ato sa ring pagparagad, we would like also to welcome sa ato sa ring mga tagparamati sa probinsya sa Antique nga nagupod sa ato sa ring pagparagad via 93.3 XFM San Jose Antique. Crew high sa mga taga Antique. Nga muning tiyempo damo sining busy. Not because damo lobrahon, pero damo ang hilimson sa sulod sa balay. Labi na gid ang mga taga-Pandan Antique ay binaha ang mga taga-Pandan na mga low-lying areas sa Pandan Antique. Laban-laban sini manag-a ang ibanto nga may mga swimming pools. Ang swimming pool nila kay kadalom sang lutak nga nagsulod sa swimming pool bangod kay binahaan ng swimming pool iban sini nga mga tourist areas and destinations dito sa Pandan Antique. Amo man ang mga tagpalamatita sa Guimaras. Kamusta mga taga Guimaras? Bao nag-antos man sila sa nangligad kay dugay-dugay ginpauntat sa Coast Guard ng biyahe, balik naman, untat naman for the security and safety sa mga biyaheros naton from the province of Guimaras to Iloilo City and vice versa. Bangod kay may gale warning agin pagwa ang pag-asa. At the same time may mabaskog sini ang huyop sang hangin nga delikado sa mga magagmay sini nga mga passenger boats and vessels. And mayad lang nga pagpamati sa kay sa Ana Store, no? Pamati subong. Thank you for listening there sa Ana Store. Good morning, gid. Check ta na ang latest weather update po na pag-asa Iloilo. XFM Weather Update. Weather Update. Sa linya po ta sa Simateneon si Engineer Chan Baron sa pag-asa Iloilo. Engineer Chan, si katropang Joe Salbania sa XFM Iloilo. Good morning. Hello sir, good morning ka sa ato mga tagpalamati. Latest weather update natin sa Thursday, September 19, 2024. Base sa atong latest kanita, ang southwest monsoon nag-aapekto ng May Luzon kay sa Visayas. So, this is nga sistema sa aton sa Western Visayas, particularly sa may Asito, sa may Iloilo. Expect natin ang magalong nga kalangitan. Ang aton ma-experience sa subong adlaw, kag may mga sansali na mga scattered nga mga pagulan pangilat, kag panag-uog dala isang southwest monsoon. For the rest of Western Visayas, may bayan na magulungan tutod magalumon nga kalangitan na ilan naman ma-experience. Of course, may mga tagyapon sa mga isolated ng mga pagulang pangilat kag panag-uog dala maninit ng southwest monsoon. Hangin natin dito sa Western Visayas, mabaskog sa direction na Bugatnan, tutod na Bugatnan ang Bundan. Kagam niya magadalas ang mabalod, tutod tama sa balod niya kadagatan. Forecast temperature natin, 24 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw, lagot na 5:19 na ang agarat sa Tulad din 5:48 sa hapon. Kagam niya natin nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned and stay safe. Hello, Engineer John. Wala na kita may ginabantayan nga weather condition within and outside of the Philippine Area of Responsibility. Yes sir, sa subong wala naman ta ginabantayan ng LTA o bagyo sa sulod ng aton nga area of responsibility. Although gina-monitor pa naton gyapon ang atong nagwa nga duha ka bagyo nga alin diri sa aton kay since nag-anong pa siya nag-attack pa siya ng southwest monsoon. Pero ano naman sa ang duha ka bagyo papalayo naman sa atong pungsod. Kag may gina-monitor man kita ang cloud clusters kung may eastern side sa aton nga pungsod no kay nakita naton may posible nga mag-develop na sa isang LTA. If we speak about western side, dari dampi sa may West Philippine Sea area? Sorry, sir? Oo. Western side, no? Ang ginabantayan ta subong nga may mga cloud clusters. Buta ba doon dari sa may West Philippine Sea area, Engineer John? Actually, sir, sa may eastern side. Eastern side. Okay. Pero maghambal kita nga cloud clusters, sa mo ini ang ginumpisahan kung kaisa sa mga low pressure, no? Engineer John? Yes sir, so na amo na nga ginabantayan kapag may makita kita nga dalom nga galom no kay usually da sugod ang sugod gito ang atong LP no especially sa eastern side sa atong pungsod no kung sa diin nga usually gid man na develop ang atong mga LP or bagyo nga kung sa diin na nagapa-enhance sa atong southwest monsoon so mo nga ginabantayan ta gid ang diri sa eastern side sa nga kadagatan no. Sa din ini dampi located dari sa idalom sa Pilipinas, southern side or dari sa aton tadlong sa Visayas or dito sa northern side sang Philippines? Well, actually, sir, ang cloud clusters ni medyo malapad-lapad siya. So, ang when it comes sa eastern side ko, eastern side sang Luzon, kag eastern side sang Visayas.
Okay. So from now on, we might posible maka-experience na kita sa improved weather condition. The fact na why na kita sa magina monitor or wala na sa weather conditions within the Philippine Area of Responsibility. Well, actually sir, based sa aton nga nung weather outlook, pakadto naging mata sa aton nga improving weather no, pero sa subong diri sa Iloilo kag sa Antique pakita no cloudy skies pa nga aton nga expectation sa subong adlaw. Kag may mga chance sa gyapon sang mga pag-ulan dala ini sang southwest monsoon. Pero ang ulan niya hindi na siya parehas no sa mga previous nga inadlaw nga dumito taman gito ya kamunog. So sign naman ni siya nung pakadto na sa improving weather. Okay, with that, Engineer John, salamat yun. Good morning sa inyo dere sa Pag-asa, Iloilo. Yes, sir. Thank you and good morning. XFM Weather Update. Weather Update. Bullseye! Bullseye! Dari our latest weather update to para Pag-asa, Iloilo. Nagwa ng tanantong nga nagasinundanay nga mga weather conditions ang bagyo nga si Hiner kag si Helen. Mailang kay nalusaw ang isa. Duha lang sila ya nag-agi dari sa Pilipinas kag nagwa man dayon Why na gani maka-landfall sa Philippine Area of Responsibility or within sa landmass kundi naghapit lang kag nagpabunyag dari kay Hiner kag kay Helen. Pero may ginabantayan niya cloud clusters amoy ning pagpunong malapad ining galom sa eastern side of the Philippines. Tadlong dari sang Visayas kag sang Luzon. Amoy ning ginaumpisahan sang ginatawag ta sining LPA or the low pressure area. Ang mga cloud clusters nga kung maka-develop ini una ini nga tawgon nga LPA, low pressure area, and then kung ma-enhance niya ang iya sining speed kag ang iya sining kabaskugon ginatawag tana sunod nga tropical depression o kon sa kategorya na sang bagyo. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, it's already 7:13 in the morning. Well, good morning gid and also welcome sa ato sa nga pagparagad sa mga listeners naton sa probinsya sang Capiz kag siyudad sa Rojas, ang seafoods capital of the Philippines. Kamustang shells naton da? Kamustang talaba sang Capiz kag iban pag nga mga shells. Magamo ning panahon gani gamahal ang mga produkto halinyas kadagatan kay tiway makapanisid sisito kay makapanisid talaba mga kauturan tang iban sini nga mga naga-culture sang talaba laban-laban inanod sang baha tong bugsok nila. And also mga listeners naton dira sa probinsya sang Aklan and the island of Boracay, and number 1 tourist destination sang Pilipinas. Bao ang mga taga Boracay ito nag-antos man kay nga grabe ang waswas ang hangin sa stations 1, 2, and 3. Patupling na lang ang mga turista dito sa likod. Inang nagatubang bala sa Carabao Island bala. Kag Mindoro area. Kay kung diri ka sa tubang sa stations 1, 2, and 3, sus grabe ang waswas ang hangin. Daw hindi ka kagwanta, daw hindi ka ka-enjoy bala. It's already 7:14 in the morning sa ato sa nga pagparagad. And sa tanan nato sa mga listeners nga mga drivers sa taxi, sa buses, sa vans, sa jeepney, sa tricycle and tricycad. Basa pa nga to sa nga karsadahon, tama kapilit ang lutak nga ara karon nagapabilin sa surface ang karsada bala. Halong gid sa pagmaneho tandaan ta wala sa spare parts para sa lawas sa tao. Wala sa to sa nga pagparagad sa nagapauna nga mga balita kag informasyon. By the way, pwede ka mo makapamati sa aton sa to sa nga pagparagad sa mga social media accounts sa XFM Radio Patrol Iloilo. Una, ang ato sa mga Facebook pages, ang XFM Iloilo 100.7 and XFM Radio Patrol Iloilo. I-search nyo lang na and pwede nyo kami mabatian ka makitaan sa duha ka mga Facebook pages sang XFM Iloilo. At the same time, pwede nyo man kami mabatian ka makitaan sa ato sa nga YouTube channel, ang XFM Radio Patrol Iloilo. Well, pwede man kamo ka-download sang applications para kapamati kamo pati music nga ginapatukar naton diri sa XFM Radio Patrol Iloilo, ang mga paborito nyo nga mga ambahanon o kun kanta. Pwede kamo kapamati kay kung sa Facebook gina-capture na sa Facebook kag gina-delete pagkatapos gina-mute. Pero kung sa applications pwede kamo makapamati pati ang mga songs and music nga to sa nga ginapatukar. I-download nyo lang, may link sa to sa mga postings ang
applications, download nyo lang, pangitaon nyo, i-search nyo ang XFM Radio Network applications. Pwede ka mo dayon makapamati, ha? And pwede man kamo maka-comment sa ato sining pagparagad sa inyo sining mga opinion, reaksyon, informasyon nga gusto iparabot diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa ato sining text line ang 0950-975-6970 or ini gani i-comment live sa ato sining Facebook streaming duha tanan ka mga Facebook pages takag sa ato sining YouTube channel. Well, sa nagapauna mabalita kag informasyon o nasa tanan manamyaw kita nay. Good morning and thank you for joining us sa kay katropang Tiyan Sapyo. Musta na? Balik ka na dari sa siyudad sa Iloilo. Di sa nota makapangapi sini. Nahidlaw na to si Kapbut sa may barangay Katropa Kapihan Mulo. Daw buraw-buraw ni Kapbuts to ang Kapihan Mulo kiti nagsigi-sigi bing pagulan Kapbuts mo. And also sa kay Ma'am Aluhabuay ko, good morning and thank you for listening. Sa kay Rock S. Sigaan. Sa good morning Idol Josil, good noon Greater Toronto area. Good morning gid, kamusta dira sa Toronto, Canada? Sa kay 𝐁𝐔𝐋𝐿 niya Sir Josil nga daw naghina signal niyo, yes. Because may trouble kita sa Tonsiling Tower. Si Engineer Sandoval Subong is trying his best and with his men para ma-restore ini. So ano lang kita na Subong, low power ang ato sining broadcast within the day, ha? Tinguhan ni Engineer Rock Sandoval niya mapabalik ang ato sining normal nga signal with a much better signal quality. Sa ato sining pagpanagad, nag-aayo lang kami sa inyo sining pag-inchende, sa inyo sining paghangop, and para inyo pagsuporta sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa kay Maribel Misias Tugunon, good morning, and also sa sister niya nagapamati dito sa Los Angeles, California. Sa kay Dali Misias Lagos, good morning. Kay Carl Colacion, kamusta na Carl? Mayan nga aga manong Josil, God bless mga pita. O salamat gid, sakpa lang ko anay da kay kumakuupod ta, sakpon taman ka. Good morning gid isa kay Carl kag sa pamilya Kolasyon deres Badyangan kag sa Haniway. Sa kay Corazon Bazanyes, hello XFM, good morning from Antique. Good morning gid deres Antique sa amigo tada kay Mr. J. Canalin, good morning gid. How are you? Kita ita sa Sabado diri sa Merrimar Center. May tournament ang Carlson Digital Prince kag Merrimar Center sa table tennis. Sa kay General Lawin, retired General Leo Portoliano, good morning. Good morning Toto Josil, salamat gid Kamustang morning ta General Lawin. Sa kay Eric Cobrado, good morning. Sila niya katropang Josil and always listening and watching. Salamat gid sa kay Eric Cobrado kag kay Ma'am King Ascanio, good morning gid. Kamusta na ma'am ba? Damo kita subong guro sang customer da no kay nga ang mga tao tamaran abi magpanglaba kadto na lang sa laundry shop kag magpalaba kag magpa-dry sang ila sini nga mga lago, di ba? Sa kay Alin Peter Simura, kamusta noy dira sa may Zaraga. Sa kay Migo Tarico Di Asis and sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning and thank you for listening dira iya sa Taiwan, and also sa kay Mary Glenn Cordero Tixon. Well, sa ato sining nga pagparagad baw kahapon medyo tensionado ang Committee on Good Government or Good Governance and Public Accountability headed by Congressman Chua of Manila. Bangod man kay nag-conduct sila sang inquiry in aid of legislation or legislative inquiry in aid of legislation on the alleged misuse of confidential and intelligence funds sang Office of the Vice President. Ini maabyan ang nag-trigger among privilege speech ni Congressman Valeriano of the 2nd District of Manila City. Nga they are asserting the power of the purse of the Congress. You know, ang power to implement or ang poder sa pag-implementar sa mga proyekto lies on the office of the President. Ang power of the pen lies on the judiciary and the power of the purse lies on Congress. If I speak about Congress, is the House of Representatives and the Senate. So they are asserting the power of the purse because man sa nagligad si Vice President Sara Duterte Carpio ang nag-present sang iya sining budget request under sa National Expenditure Program
approved by the Office of the President but needs to be deliberated by Congress. So during that appearance of the Vice President, sa first sining budget hearing sang OVP budget, si Vice President Sara Duterte Carpio manifested nga he will not dwell on question and answer sa deliberation sang iya sining opisina ng budget. Sila niya, I forgo my opportunity to defend the OVP's budget by way of a question and answer. Sila niya, I leave it to Congress to decide kung ano kagpila ang ihatag yang budget sa Office of the Vice President. With that, ladies and gentlemen, ama palamang kutanon pertaining to her utilization of the confidential and intelligence fund, wala ini madiscuss. Kay sa iya sining justification, siya, I'm here to defend my budget for the 2025. Saling niya, kung party iya sa budget sa 2025, maybe I can answer that because it was presented by the OVP, represented by the Vice President, sa PowerPoint presentation sa iya sining budget request of more than 2 billion pesos for the OVP's budget. So because of that, si Congresswoman Kimbo of Marikina City nag-defer sang deliberation. Ginpabalik nila on the second round and the Vice President just sent a letter addressed to the Speaker, Martin Romualdez, stating among others that she will not attend the budget hearing for the second time because para sa iya, the budget hearing was intended to attack and malign her personality and her office. That's why ang Committee on Appropriations pertaining to the budget of the Office of the President, of the Vice President, ang nagbuhin sang budget sang OVP from more than 2 billion nga request, gincut nila ini kaginbuhinan sang 1.3 billion. Ang budget nga nabili na lang sa Office of the Vice President is only 700 million pesos for 2025 as far as the House version of the OVP's budget is concerned. Without qualms, why naman niya criticize pa yung Vice President? Kaya it needs to be deliberated pa sa plenary, botambalon sila the entire members of the House, and then dito man niya sa Senado, and there is still that what we call as the bicameral conference committee to thresh out sa mga differences sa House kag sa Senate version as far as the budget is concerned. So with that, ladies and gentlemen, nag-privilege speech sa nagligan niya September 3 si Congressman Valeriano of the 2nd District of Manila City, asserting the power of the purse sang Congress, labi na gid sang House of Representatives. Kaya iya sining privilege speech was triggered sa statement sa Office of the Vice President and the Vice President herself nga hindi siya mag-engage sa mga kongresista sa question and answer as far as the budget request and the budget preparations of the OVP is concerned. OVP stands for the Office of the Vice President. So, suno sa iya, I have already submitted, suno kay Vice President Duterte, sang tanan sa nga mga paperworks and documentary requirements. It's up to the Congress kung hatagan nila budget o kung hindi ang Office of the Vice President. So, gin-privilege speech ini ni Congressman Valeriano, and that triggered nga iya sining privilege speech was referred to the Committee on Appropriations and Public Accountability, chaired by Congressman Congressman Chua of Manila City. With that, mga biyan kahapon, nag-conduct sila sang legislative inquiry in aid of legislation. So mainit ang deliberation kahapon sang Committee on Public Accounts or Committee on Appropriations and Public Accountability. Bangod man, number 1, si Vice President Sara Duterte Carpio refused to take oath. Bangod man kay may ara sang wala matrest out as far as she is concerned. Nga mga bagay-bagay nga para sa iya hindi klaro. Number 1, she was invited as a witness.
ang letter of Congress addressed to the office of the Vice President invited her para mag-appear as witness. Sa deliberations kahapon, sa iya sini nga tubang, kundi may nabutang dira nga pangalan at the same time, ang imo sini nga classification kung ano ikaw. She was categorized as resource person. With that, ginklaro ini, kaginpamangkot ni Vice President Sara Duterte Carpio. Saling niya, do you have published rules and regulations pertaining to the legislative inquiry? Hambal ni Congressman Chua, the chairman of the Committee on Appropriations and Public Accountability, or Committee on Good Governance and Public Accountability. Yeah, yes, it was attached to the invitation sent to your office. Hambal sa Vice President niya, as far as my memory is concerned, sila niya ang nabutang dito, I am invited as a witness. Pagkatapos, sila niya dari, nabutang sila sa tubang ko, and according to you, I am a resource person. Sila niya ano gidman bala? Kay under the published rules, sang House, sa mga legislative inquiries, nabutang nga only ang mga witnesses are required to be sworn in. Sila ang gina-require nga mag-sworn nga I am willing to tell the truth, nothing but the truth. So amo na, so help me God. Amo na ang pagpa-sworn in sa mga witnesses. Selling niya, kay under the rules, may mga legalities na rin involved. The difference between resource persons and witness. Kung witness ikaw, you are supposed to testify on something perceived to be irregular, illegal, or questionable. While kung resource person ikaw, you are there to testify or to give your statement as far as your knowledge is concerned, especially pertaining to the alleged anomaly, alleged sining mga misuse of public funds, malfeasance, misfeasance, and non-feasance na ginatawag nila in public office bala. That you are there to give sang imo sining nahibaluan pertaining to a certain thing subject for an investigation. With that, ladies and gentlemen, ginpamangkot ini ni Vice President Sara Duterte Carpio, and why ini maklaro from the very start. Paraya sa justification ni Congressman Chua as the chairman sang Committee on tawag nato sa ni Public Accountability, Committee on Good Government and Public Accountability, nga parehas lang na you are here as a resource person because you are not yet a witness. Hindi ikaw pa witness, you are a resource person. Tembal sang Vice President, say if I'm a resource person and not a witness, hindi ako dapat mag-swore in. Kaya nabutang sa inyo sini nga published sini nga rules sa legislative inquiries nga ang mga witnesses lang are required to swear in. Ang mga witnesses lang, categorized as witnesses, ang required to sworn in. Nga magsumpa to tell the truth, nothing but the truth. So with that, ladies and gentlemen, ginsegundahan ini ni Pampanga Congresswoman and former President Gloria Macapagal-Arroyo. Now, there was this Supreme Court decision read during the time sa Senate ni former Senator and the late Miriam Defensor Santiago. Nga sila niya, kung witness ikaw, you are not compelled to testify that could incriminate you. Anong botamalon sina? Hindi ikaw mapursa kung sinuman nga miyembro sang Kongreso nga mag-testify nga pwede ma-incriminate ikaw o kung ang imo testimony could be used against you. It was cited by Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo based sa iya sining research according to the 2007-2008 sining deliberations ng Congress pertaining to sa testimonies sa mga resource persons and or sa mga witnesses. So with that, sila niya, ladies and gentlemen, ang mga legislative inquiries katulad sini should respect sang ginatawag sining kinamatarong
sa mga resource person. They must be respected. Ang ila sining ang kinamatarong, especially if they are categorized as witnesses, that they cannot be forced to testify nga pwede maka-incriminate sa ila. With that, ladies and gentlemen, medyo kinaburigal, and si Congressman Chua called for a recess. Pamatian tamabian ang pagkwestiyon ni Vice President Sara Duterte Carpio and made a query pertaining to clarifications. I am here selling as witness or I am here as a resource person. The BBM po. Thank you, ma'am. Mr. Chair, Yes, the Honorable Vice when you President. sent a letter to the Office of the Vice President, you attached a copy of the rules Okay. in aid of legislation. Yes po. Yes, sir. Nakalagay po doon na witnesses lang po ang ino-oath. Sabi niyo po ngayon sa amin, resource persons kami. Ang ano po, considered as resource person po. Congressman Chua. Ang ano po. Kayo po. Kaya nga po. Yes po. Lahat po ino-oath po. Yes. Apo. Nakalagay po sa rules ninyo, witnesses. Nakalagay po dito ngayon sa table, resource persons. Lahat po considered as resource person and witness. Lahat po naman kayo, lahat resource person pa eh. Wala pa naman po tayong tinatawag na, lahat po considered as resource person pa lang po. Right. Opo. Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons. That was Vice President Sara Duterte Carpio. Okay, there's a pause. Ma'am, ano lang po yun eh. Yung term lang po yun eh. Pero considered as resource person din po kayo eh. Yes, sir. Resource persons nga po Kayong nakalagay witness dito. din po at saka resource person po. Hindi niyo po sinabi na witness ako. Sinabi niyo po dito ngayon, resource persons. Ang nakalagay po sa rules ninyo, witness. Comsec, ano po yung pinadala po ninyo? Yun Okay. pong rules in aid of legislation. Congressman Chua. Mr. Chair, Vice point of order. Congresswoman Gloria What is the point of Macapagal-Arroyo. order of the Honorable Congressman Macapagal. Witness, resource person, etc., etc. Ma'am, pakilakas lang po. Hindi po marinig. Persons and accused has been taken up in previous legislative inquiries in aid of legislation. I want to quote a December 8, 2008 hearing in the Senate where Senator Miriam Defensor Santiago issued had a similar had an opinion on a similar situation, but she quoted a Supreme Court ruling. So the Constitution provides that no person shall be compelled to be a witness against himself. The Supreme Court has repeatedly emphasized that there is a difference between a mere witness and the accused. And it can appear from statements and privileged speeches that there is that a person who is the subject matter of an adverse privileged speech is not a mere witness or a mere person of interest, meaning a suspect. She is in fact accused of what seems to be a criminal case for violation of certain criminal laws, including malversation of public funds. And there is a case quoted in 2007, Standard Chartered Bank versus the Committee on Banks, where the court repeated the rule that an accused occupies a different tier of protection from an ordinary witness. So, when the court said, Supreme Court said, whereas an ordinary witness may be compelled
to take the witness stand and claim the privilege at each question requiring an incriminating answer is shot at him, an accused may altogether refuse to take the witness stand and refuse to answer any or all questions. So that has been a supreme. And then there is a portion, the court explained that the right of the accused against self-incrimination also applies to respondents in administrative investigations such as legislative inquiries in aid of legislation. This is the point of order I am raising, and there is a Supreme Court ruling to this effect. Thank you, Mr. That was former President. The chair declares 1 minute suspension. And Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo. So ang point against stress dari ni Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo, former President, was the difference between just a mere witness and an accused. Ano bala ang kategorya sang accused? If you are a subject of a privileged speech or you are an adverse subject sa privileged speech, ikaw abing ginakusaran nga ikaw nag-misuse sang pundo. You are being considered as an accused during legislative inquiries. That was a Supreme Court decision way back December 2008 nga ila sining nga decision based man sa gin-quote niya nga statement ni former Senator and the late Miriam Defensor Santiago. Parehas ni mag-privilege speech karon ay sa congressman nga we are standing by sa ato sa nga power of the purse as members of Congress. Saying niya, and the Vice President refused to etc. Because there are questions about misfeasance, malfeasance, and non-feasance. Botang balon sa ni as far as utilization of funds is concerned. Saying niya, may pagpanduha kami. May ara kami saying niya sang punto nga gina-question na mo nina nga posible ginpatuyangan sang OVP ang budget niya sa paggasto. So you are a subject of an adverse privilege speech. You are being categorized according to that opinion raised by Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo as an adverse witness, or you are being accused. So kung you are being accused, you are protected sa imo sining kinamatarong under the Constitution that you cannot testify that could incriminate you. Hindi ka pwede makatestify nga posible ma-incriminate ka. Botang malo sini, matestify ka nga oo ako to naghimo kay amo ni kagamuto. You are not forced, and you cannot be forced to testify against yourself. While a simple witness, kay Congresswoman Arroyo, based on that opinion made by the Supreme Court, niya ang witness could possibly take a witness stand or not at all. Pwede nga hindi siya mag-testify sa witness stand. Paano karon ma-resolbar kon sa korte na? Paano karon ma-resolbar sang Kongreso na they will be based on documentary evidence, di ba? Pieces of documentary evidence. Dira nila basihan. According to this, according to that, there's a point, etc., based on their appreciation kung ano ang documentary evidence present if ang witness failed and will not testify before a legislative inquiry. So with that, mga biyan, unresolved ini, kag up to the extent nga nagbalik, mga biyan, sa sesyon, wala ini gin sabat direkta ni Congressman Chua, ang chairman sa Committee on Good Governance and Public Accountability, but ginpadayon ang pagpa-sworn in sa mga witnesses/resource persons except Vice President Sara Duterte Carpio. Because ginpanindugan niya, there's a question pertaining to your invitation and to my categorization, there is selling niya sa inyo sa inquiry. Number 1, the invitation to me that I will be serving as a witness. Number 2, selling niya, ang appearance ko diri, you referred me as a resource person. According to your rules, submitted selling niya, together with the invitation for me to appear sa investigation ninyo or sa legislative inquiry ninyo, nga I am a witness. And according to the rules, nga only witnesses are required to take oath.
See, if I'm a resource person and not as a witness, you cannot compel me nga mag-take oath. Kung hindi mag-take oath ang isa ka tao, ang iya sini nga testimony cannot be used by any court or even during the legislative inquiries that ina nga mga istorya niya can be used legally bangod kay wala ya ina ginsumpaan. So that's the effect, ladies and gentlemen. With that mga abyan, ginpadayon gid ang committee or legislative inquiries, ang Committee on Good Governance and Public Accountability chaired by Congressman Chua of Manila City. Now, with that, ladies and gentlemen, kay sa Office of the Vice President, only the Vice President appeared yesterday. Gin-invite ang mga representatives sa mga satellite offices sa OVP dito sa Mindanao, sa Manila, and even dito sa Bicol region. But wala sila mag-appear. Instead, the Vice President represented the entire officers and members of the Office of the Vice President invited. Ano mga abyan ang makahang nga matinaga sa nga ginboyan sa Vice Presidente sa iya sini nga opening statement. Ipabati naton mga abyan si Vice President Sara Duterte Carpio sa iya sini nga opening statement accusing members of Congress nga ang ila ginahimo nga legislative inquiry is not really to determine malfeasance, misfeasance, and nonfeasance committed by her and her office, but it's a design, a well-funded political game plan to attack herself in order for her not be given an opportunity for any political contest. Kaya gina-intindi niya para sa iya, sunod sa Vice Presidente, nga ini mga biyan pamagi sang Kongreso, sang House, agod to makadihon sang impeachment case against the Vice President. Si Vice President Sara Duterte Carpio during the committee or legislative inquiry conducted by the Committee on Good Governance and Public Accountability sa iya sininga statement. Okay. Mr. Chair, yes. Mr. Chair, the Vice President. Session resumes. Mr. Chair, may I speak? You will be given the opportunity later, Madam Vice President. In any event, the point of the Honorable Arroyo is well taken, but we will proceed to the oath taking. If the Vice President refuse to take her oath, we will respect that. In the meantime, COMSEC, please proceed with the oath taking of the other witnesses. So there you are, ladies and gentlemen, nga wala iya mag-take oath sa Vice President because of that point raised by former President and now Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo. It was just noted, well taken by the committee, but they proceeded sa pagpa-take oath sa iban sining mga resource persons or gina-consider Manila's last witness. So, except the Vice President, ang taga-DBM, ang taga-COA, ang nag-take oath. Except the Vice President, and sunod kay Congressman Chua, we respect your decision of not taking an oath selling niya. We respect that. But why Manila ginpilit? Ang Vice President, and they never argue, partiya sa punto nga gin-raise, nga sila niya witnesses lang niya ang mag-take oath dapat. Ang category sa Vice President at the time, so kay Gloria Macapagal-Arroyo sa iya sining gin-quote sining Supreme Court decision, sila niya resource person or a simple witness or anong categorization sa Vice President. It was not cleared, it was not given sang decision sang House of Representatives, Committee on Public or Committee on Good Governance and Public Accountability. So, nag-proceed ang Committee Legislative Inquiry sa House of Representatives. And the Vice President has given sang iya sining opening statements, medyo masakit ni. And it was directed especially to the Speaker, Speaker Martin Romualdez, and to the rest of the members of the House of Representatives, sila nga na gusto lang ninyo maka-build up sang case
a possible impeachment case against the Vice President. And, siyempre, in order to prevent the Vice Presidency niya to join any political contest sa ulihi, the Vice President sa iya sining privilege or sa iya sining opening statement. My statement regarding the point of order. Message? Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum, Warakmatullahi wa Barakatuh. Madayaw, mayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. The officials of the Office of the Vice President, as well as each and every one of our satellite office leads, were in receipt of a letter from the chairman of the Committee on Good Government and Public Accountability dated September 13, 2024, requesting our presence or that of our duly authorized representatives in today's initial deliberation with preliminary determination on privilege speech number 379. In view of the said letter, I am appearing before you today not only as the head of office, but more importantly as the duly authorized representative of all officials of the OVP. Simply because we have not done anything wrong. There is no misuse of funds. If there are audit findings, we shall gladly respond to them before the Commission on Audit. And if there are legitimate cases to be filed, then we shall gladly respond to them before the appropriate courts. In relation to this, may I just say that I take notice of the opening speeches and nasabi doon, there is a determination of misfeasance, nonfeasance, and malfeasance. And those are cases that should properly be taken in the courts of law. What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privileged speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028. It is clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance. Instead, it is solely aimed at discrediting my name and my office to prevent future political contests. I have publicly stated my reasons as to why I've chosen not to defend the OVP's budget proposal for 2025. I have narrated the issues I encountered in previous years, which can easily be confirmed by looking at the NEP, the GAB, and the GAA for fiscal years 2023 and 2024. Further, I have even shared the drama that transpired last year regarding the confidential funds. Hence, just as we have done last year, we again leave the 2025 OVP budget to the pleasure of Congressman Martin Romualdez. I am not asking for any special treatment, nor am I asking you to uphold any tradition. There is no disrespect. All I am saying is that you have the complete freedom to do whatever you wish with the OVP budget. If you feel that all the documentary submissions are not enough, then by all means, huwag kayo magbigay ng budget. Sa totoo lang, hindi naman ang budget ang punteriya ninyo. Dahil napakadali naman magtanggal ng budget.
what you are trying to do is make a case for impeachment. Hindi naman ako kakandidato sa nalalapit na eleksyon. Hindi ako namumulitika. Ang ginagawa ko lamang ay ang pagtupad sa aking oath of office at campaign platforms na trabaho, edukasyon, at mapayapang pamumuhay. Sinabi ko na noon at ilang beses ko nang inulit na hindi ako ang problema ng bayan na ito. Ang totoong problema ng bayan ay kagutuman, kahirapan, iligal na droga, kriminalidad, terorismo, hindi na sapat na healthcare, kalidad ng edukasyon, kawalan ng plano ng infrastruktura para sa disasters, at marami pang iba. So, you may try to destroy me, you can skin me alive, and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. I will continue to serve the Filipino people no matter the personal cost or political intrigue. Having said that, I will not allow myself to be subjected to an inquiry based on an empty privilege speech just so you can attack me and do indirectly what you failed to do directly during the budget hearings. I therefore request this committee to terminate this inquiry for its clear lack of any proposed legislation or substantive matter for discussion. Shukran. So that's the statement of the Vice President. And with that, mga biyan, masakit to pamatian, tama katilingil to, because nobody among congressmen reacted violently sa statement sang Vice President. Dito sa aming tapang statement sa Vice President, sila niya, number one, ang intention sini is not really to determine about the malfeasance, non-feasance, and misfeasance. But tama doon sini, magambal ikaw nga feasance. Ang magambal ikaw nga non-feasance, ang sala nga nabuhat, or waay niya ginbuhat nga sala. Sala niya bangod kay waya ginbuhat. Maghambal ikaw nga malfeasance, sala ang iya sining nga paghimo, may violation sa kasuguan or pagsulundan. The non-feasance and the misfeasance. But according to the Vice President, sila niya ini, ang ginahimo ninyo was and is ang pag-build sang case for impeachment against me. And next to that, ladies and gentlemen, nasunod sa iya, what you have failed to do during the budget hearing of the Office of the Vice President's budget, sila niya, i-continue nyo diri subong. But despite sina, ladies and gentlemen, nagpadayon gid ang committee inquiries or Committee on Good Government and Public Accountability. Nagpadayon for several hours, headed by Congressman Chua of Manila. Now, with that, ladies and gentlemen, ang isa diri ka na notice lang naton, the way we appreciate kay ini na notice lang naton during the deliberation, nga si Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo seemed to point out parti iya sa punto sang appearance sang Vice President. Kung bala witness gid man siya or resource person or what you may call that an accused. Kay sa iya sining punto nga ginabasa kag sa pag-insyendeta that the Vice President was a subject of a privilege speech sang sponsor sang privilege speech si Congressman Valeriano. So therefore, kay siyang subject, she was accused of doing something. So, she is an accused. Therefore, hindi lang siya a simple witness or a resource person. Number two, niya, si Congressman Marcoleta, Rodante Marcolita sang Sagip Party List, nag-question about sa determination sang
balasihan sang Committee on Good Government and Public Accountability. And with that, ladies and gentlemen, during the deliberation, it came out nga si Congressman Dante Marcoleta was kicked out as the Vice Chairman sang Committee on Good Government and Public Accounts last September 4. Gin-kick out siya as Vice Chairman. Ha? Pero inigin contest ni Congressman Marcoleta in saying, siya, okay, if you kick me out as Vice Chairman of the Committee on Good Government and Public Accountability, siya, that means nga you kick me out as member of this committee. Kaya sila yung kick out yung malang ako as Vice Chairman, but not as member of this committee. So parang kung intindihan tayo, it was really designed because Marcoleta is a very eloquent and isa ka mayo sining abogado and a debater that could possibly even makasiling ikaw nga kaya niya nga debatihon bala the rest of the members of the committee. Daw kalimbawa siya dito si Congressman Edsel Lagman bala. He was kicked out as member of the Committee on Good Government. Kay kon ara siya, sa iya sini karon niya ginpagwa nga mga statements and opinions. He is there to point out legalities and question legalities and order pertaining to the act made and being done by the Committee on Good Government. So gin-kick out siya, pero nagpagwa sa ruling ang chairman sa Committee on Good Government and Public Accountability, si Congressman Chua, nga siling niya, ang pag-kick out sa imo as Vice Chairman sa Committee on Good Government and Public Accountability, upod na dira ang pag-kick out sa imo as member of the Committee on Good Government. So ay na magbahay si Congressman Marcoleta, he went out of the session hall. Wala na. And that's the end as far as the appearance of Marcoleta is concerned sa Committee Legislative Inquiry. While the Vice President, with due respect to the members of the committee, naglisensya pa because why sa maka-take oath? So wala siya ginpamangkot because wala sa mag-sworn in. Why sa mag-take oath? So ang ginpamangkot, una nagpamangkot si Congresswoman Castro, hambal ni Congresswoman Castro from a progressive group and a progressive bloc. Yati I will skip the Vice President asking the Vice President, kaya why sa maka-take oath? I'll rather address my question to the DBM and COA, Commission on Audit. With that, ladies and gentlemen, during the lull moment, si Vice President Sara Duterte Carpio interjected and manifested, saying niya, with due respect to the committee, may I be allowed to get out of this committee hearing? And it was acknowledged and was given go signal by the chairman of the Committee on Good Government. So, wala nga nag-walk out, but he or she was allowed to go out because hindi man sa pagpamangkuton sa members of Congress and of the committee kay why sa maka-take oath. Now, pamangkot sini number 1. She has the reason not to take oath. Tiway masabat ay pala mangkutanon. I am a resource person, a simple witness, or I am the accused. Ti ang definition ni Congresswoman Arroyo niya si Vice President Sara Duterte Carpio is an accused because she is the subject sang ginatawag nga adverse privilege speech ni Congressman Valeriano. She is an accused. Akusado siya. Kay ginakusaran sa malfeasance, misfeasance, and nonfeasance sa utilization sang budget sang Office of the Vice President pertaining to confidential and intelligence fund. Tiway sa may ginhimo nga ruling pertaining to that. Legal opinion raised by Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. So that's the story, folks, ladies and gentlemen. Now we can see sang pagbinahin-bahin subong pa lang. Sang pag-kick out sa kay Congressman Marcoleta, ang sini, the way we understand, he was kicked out because he has the leaning to defend the Vice President. Ang iya sini nga leaning is to defend the Vice President. Congressman Marcoleta is an INC member, Iglesia ni Cristo ni. Now, with Congresswoman Arroyo, nakitanta niya
ang leaning sang former president is also in defense of the vice president against sang ginatawag nato sa nga majority of all members of the Committee on Good Government and Public Accountability. So may kanya-kanyang opinion yan na gilinuwa, but the way we understand, ladies and gentlemen, these are all about politics. Parte lang ini sa pagbinahin-bahin sa politika. Why is it? Since 2022, humalin sa 2022, sa loob na pa ang vice-presidente kag ang presidente under the unit team nga may amoning nga mga akusasyon? Wala. Nagwa lang ini nga akusasyon sa ang vice-presidente nagbugras ang kang tanan niya sa presidente and resigned as member of the cabinet, as secretary of the Department of Education, and as member sang task force 𝐿𝐶𝐋. So nag-resign ang vice-presidente and there comes sang pagpangatake sa vice-presidente. The way we understand mga biyan, may halo na ini nga pamulitika. And we acknowledge that sa statement sa isaman ka politiko, di ba? We can be accused of politicking because we are all politicians after all. We cannot detach ourselves being nagapamulitika because we are politicians. Diba? So hindi na pwede mahambal sila. Why hindi pamulitika? This is purely public service. Hindi pwede na. Hindi pwede na, especially that election days are coming. Now, pamangkot sini. How long will it last? You know, ladies and gentlemen, all legislative inquiries, all investigations are deemed terminated bisan wala pa matapos once the term of that Congress ends. Timanog election next year. Pag-end mga biyan, sang sesyon sang Congress, sang present members, automatic and deemed concluded and terminated ang investigation. In short, that would be until the day comes they are prevented to do sessions and mag-adjourn ang subong iya nga mga miyembro sang Kongreso, both houses of Congress, the House and the Senate. Pag-adjourn nila sang session, mahambal nga subong 19th Congress? The 19th Congress thereby tawag nila sini? There's a motion to adjourn sine die sang session of the Congress. But tamalo sini, ang ila sini nga term for that batch of congressmen and senators deemed terminated kag tapos na. Kay nag-adjourn na sila sine die. So with that, upod dira ang pag-terminate sang tanan nga mga committee, legislative inquiries, and ang bilog sining inquiries being conducted by members of Congress. It's just a matter of months. October, November, December, January, February. January pa gani because given sang pila ka adlaw, 45 days ang campaign period wherein members of Congress will do sa ila sining pagpangampanya, diba? Election period niya. Ang ila sining adjournment would be at the start of the election period. So with that, ladies and gentlemen, it's just a matter of time. Nga ma-terminate man ini nga mga investigations. Tanawon ta because the Vice President, in her opinion, sa iyan niyang opinion, nga ang ginahimo subong was to establish and is to establish sang impeachment case against her to prevent her for whatever political contest that she is interested to join, especially sa presidential race comes 2028. Sa mo ni mga biyan ng sitwasyon, nagapakita ni mga biyan, ngayong presidente kag vice-presidente, they are no longer good. Ang pamangkot, actually from the very start, they are really friends. Mag-abyan gid man balang presidente kag vice-presidente, and here comes an admission coming from the Vice President. Actually, hindi talaga kami magkaibigan ng Presidente. Magkaibigan or nagkaibigan lang kami kasi we joined together in just one party way back in 2022 elections. Ang kaibigan ko talaga, hambal sang Vice Presidente, si Senator Amy Marcos. Since 2012, magkakilala na kami. Sana niya, magkita lang kami ng Presidente if we have campaign sorties. But not really speaking, we are really friends. So, ginpamangkot sa when was the last time
na nagkita kayo ng presidente at the time that I've submitted my resignation as DepEd Secretary and as member sang Task Force 𝐿𝐶𝐋. With that, mga biyan, ini nagapakita nga buguras na gid ang political linkage sa mga Duterte sa Marcoses because Vice President Sara Duterte Carpio stated that never again to tandem with Marcoses in the forthcoming elections. Plural na, elections sa masunod pagid sining mga eleksyon. Never again. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, 8:06 in the morning. Ha? Mga piko na Santon Plus Coffee Mix kay way ko kay nakapangapi daw nagbahaw na to ang kape ko eh. Nga Santon Plus Coffee Mix gid nang ilis ko kape kay gasulaban sulok-sulok kon kay isa sang black coffee bala. Ilis ko sa Santon Plus Coffee Mix kay way niya caffeine, way niya coffee beans, salin ini sa mangosteen, sa moringa kag sa soya powder. Kape na bulong pa kay makabulig ini sa kupos sa nagahubag nga prostate kay makabulig ini para sa limit agud to nga mag-suffer sa hormonal imbalances sa mga kababainan. Mabakal ini sa suki niya mabutikan pharmacy malapit sa inyo lugar. Sa clinic, available man ini sa Yes to Wellness Center sa iyang building sa Yellow Street at tubang sa Midtown Hotel. May libre na konsultasyon adlaw-adlaw. Oras alas 8:07. XFM. The Secret of Health. Mga sikreto sa kalusugan na dapat natin alamin kasama ang mga alternative medicine doctors. The Secret of Health. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Oy, katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba na ang isang taong nasa hustong gulang ay mayroong humigit kumulang na 20 to 30 trillion na red blood cells o pulang selula ng dugo? Ang mga pulang selula ng dugo ay responsable sa pagdadala ng oxygen mula sa iyong mga baga patungo sa mga tisyo ng iyong katawan. Ang iyong mga tisyo ay lumilikha ng enerhiya katuwang ang oxygen at nagpapalabas ng dumi na tinatawag na carbon dioxide. Dinadala ng iyong mga pulang selula ang dumi na carbon dioxide sa iyong mga baga para dito ihinga palabas sa katawan. Ang anemia ay isang sakit na kung saan nagkakaroon ng kakulangan ang ating katawan sa mga pulang selula ng dugo. Ito'y marahil ang iyong katawan ay hindi gumagawa ng sapat na pulang selula ng dugo. Pagdurugo na nagiging sanhi ng pagkawala ng mga pulang selula na dugo na mas mabilis kaysa mapalitan ang mga ito o sinisira ng iyong katawan ang mga pulang selula ng dugo. Isa sa pangunahing sanhi ng anemia ay ang kakulangan ng mineral na iron. Ang iron ay mahalaga sa ating bone marrow para sa paglikha ng hemoglobin. Ang palaging pag-inom ng Santon Gold Herbal Capsule ay nakakatulong para labanan at maiwasan ang sakit na anemia dahil ito ay isa sa pinakamayamang mapagkukunan ng minerals na iron. Bukod sa pagkain ng mga prutas at gulay, ang pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule ay mapupunuan ang kakulangan na iron sa ating katawan. Alam nyo rin ba na mahirap ma-absorb ang iron sa ating katawan pag kulang tayo sa vitamin C? Kaya para sa mas mabisang kombinasyon o galiing uminom ng Santon Gold Herbal Capsule at sabayan ng pag-inom ng Santon Vitamin C, ang alkaline at non-acidic na vitamin C. Laging matablay, laging kulang sa energy, at madaling magkasakit. Baka naman ang suplemento na iniinom mo walang epekto. Dito ka na sa subok na at aprobado ng mga eksperto. Santon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas pa, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Sa Santon Plus Gold, di ka basta-basta bibigay. Tuloy lang ang laban sa buhay. Santon Plus Gold. Mabibili sa Breta malapit butika sa inyong lugar. The Secret of Health. Para sa mga taong coffee is life, isang matinding hamon para sa kanila ang pag-iwas sa mga kape kahit nakakaranas na sila ng hindi magandang epekto sa kanilang pangangatawan. Sa katunayan, mayroong tinatawag na caffeine headache, isang karamdaman na nararanasan ng isang tao kapag ito ay nais ng mag-withdraw
withdraw sa pag-inom ng kape. Huwag mo nang pahirapan ang iyong sarili, kaibigan. Sa halip na ihinto ang pagkakape, bakit hindi mo subukan palitan ng Santon Plus Coffee Mix ang iyong mga nakaugaliang kape? Bukod sa ito ay masarap na, punong-puno pa ng sustansya na makakapagpalakas ng katawan. Santon Plus Coffee Mix. Masarap na, mas healthy pa. Ang gusto ko sa kape, di lang puro tapang. Dapat sakto lang. Parang Santon Plus Coffee Mix. Di lang masarap, may health benefits pa. Kaya dito na tayo sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Isa sa matinding hamon ng ating kapanahunan sa ngayon ay ang pagpapanatili ng malusog na paningin. Dahil sa dami ng mga bagay na maaring makapagbigay pinsala sa ating mga mata, ay higit na kinakailangan natin ang tulong ng mga antioxidant na siyang responsable upang maiwasan ang mabilis na pagkasira ng mga selula at iba pang parte ng ating mga mata. Kaya ugaliing uminom araw-araw ng Visionix Plus Soft Gel. Ang Visionix Plus Soft Gel ay nagtataglay ng mga powerful antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin at mayaman din itong mapagkukunan ng mga carotenoids. Pangangalagaan ang ating mga mata. Ugaliing uminom ng Visionix Plus araw-araw. Ang pinakaayaw ko yung naka-eyeglasses ako. Kaso, no choice dahil malabo na mata ko. Buti, isa ang Vision X Plus na nakita kong solusyon. Sinubukan ko siya for almost 3 weeks. Malinaw na paningin ko at wala na rin akong suot na eyeglasses. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Para sa mas malakas, mas masigla at mas aktibo na pangangatawan, ugaliing uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Sabayan ng Santon Vitamin C ang alkaline at non-acidic na vitamin C. At para sa healthy na coffee, piliin ang pag-inom ng Santon Plus Coffee Mix. At para sa pangangalaga ng healthy eyesight, take Visionix Plus Soft Gel everyday. Dahil wala na po tayong oras, ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Samahan po muli tayo sa susunod na kabanata ng ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of All Vegetable at Queen of All Fruits na Moringa oleifera at mangosteen. Isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Flu, osteoporosis, cancer. Just to name a few. If your body's not getting enough sunlight, it weakens you. Your immune system can't keep up with the diseases the world is facing. But you don't have to worry, cause here comes Premium D3 Coffee Mix with steviol glycosides, mangosteen, and vitamin D3. Essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo. Gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐻𝐿-𝐴𝐾𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo Ako paya. Kabalukay na yung Clear Skin Herbal Soap. Damo maninisang vitamin C. Antibacterial na.
antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐁𝐔𝐋𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lagid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Aw, gali, diriyo. Ay, dali na. Masakit na pagregla dahil sa dysmenorrhea? Girl, di mo kailangang magtiis. Mag Centon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puso, menstrual cramps o dysmenorrhea. No more! Centon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Centon Plus Herbal Oil. Gusto mo healthy ka? Gusto mo wala kang sakit? Gusto mo perfect shape ka palagi? E di simple lang, inom ka araw-araw ng Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Bili ka lang sa pinakamalapit na butika. Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Diet na ko buwas XFM. Patropa mo! Exciting! Sample Plus Gold. Ako si Naldo, magsasaka ang kabuhayan ko. Pero minsan, di ko mapagtrabaho dahil sa arthritis ko. Lagi kong naririnig ang Santon Plus Gold. Okay daw talaga sa arthritis. E di sinubukan ko rin. Sa araw-araw ko na pag-inom, okay talaga. Nawala na yung arthritis ko. Sample Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Kape mo, kape ko rin. Healthy ka at ako. Yan ang Sunzone Coffee Mix. Ihalo sa isang dasan ng mainit ng tubig, inumin at namnamin ang health benefits na taglay nito. Sunzone Coffee Mix. Lasang-lasa ang pagiging healthy. Sunzone Coffee Mix. Sarap! Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masaya ang buhay, kaya inuumpisahan ko ang araw na kasama ang Premium D3. Taglay ng isang soft gel capsule ang pinagsama-samang virgin coconut oil, malunggay at vitamin D3. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang gana kay misis. Laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo. Ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka. Kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Sunzone Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Sunzone Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Sunzone Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Patropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 8:19. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan na Bullseye diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Good morning kay Kagawad Rodrigo Montaño. Good morning gid sa kay Apple Tabanda. Good morning sa kay Lori Damaso. Good morning to all with Katropa Josil. God bless and your family. I'm viewing from Balasan. Good morning sa Damaso family dere sa Balasan. Sa kay Egle Belnas, good morning siya katropa. Kay Ria Lial dere sa Hong Kong, kag sa pamilya Lial sa Haniway, and sa Forza Assault Team dere sa Haniway. Good morning sa kay Mac Jan Galan. Good morning boss. Salamat. Sa kay Chessy Solinap Gadjan. Good morning. Sila niya. Kay Bongbong Tirotso, good morning, how are you? Aga pa si Bongbong ha. Sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning and thank you for listening and for joining us. Dari sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa kay Engineer Ronald Cambas, kag Team Pag-asa Iloilo, good morning. Sa kay Sherwin Marcowi, kag Sherwin Marcowi. Sa kay Ma'am Eunice Gamban, good morning. Happy Thursday, God bless you, salamat. Sa kay Ma'am Hermite, good morning. And also sa kay Mr. Fred Bilbao niya na Bullseye na Katropan Josil. Mayad-ayad nga morning. Thank you. Sa kay Renato Solasito niya, good morning sir. Idol si Turco Subaldo.
sang Barangay Tugas, Santa Barbara, Iloilo. Good morning, Gid. And thank you for listening and thank you for joining us. There is sa XFM Radyo Patrol, Iloilo. Wala, kagabi inigo sang Buhawi naman ang Barangay Takdangan, Kabatuan, kag Barangay Guadalupe, Haniway. Ang Guadalupe, Haniway, ara na sa Holy Spirit Cemetery, bala. Pakadto ikaw sa Mina, madamo sa mga pamalay nagkalaguba. Ang huyop sang hangin is pakadto sa bukid, abi. So, most likely na igo ang Barangay Guadalupe. May mga pamalay ito nga nagkalaguba. Kag dumiritso ang Buhawi dito iya mga abiyan sa Barangay Takdangan, sakop ini sang Kabatuan. Naglulupad ang atop sa mga pamalay ito. Way ginapili, may mga balay nga simentado pero gatiliko mga abiyan ang mga ginagamit nila sining steel actually ni. Steel trust ang ginagamit nila pero gatiliko bangod sang grabe nga huyop sa akin. Bago pang ato pero kakas mga abiyan sang Buhawi. Amo ni mga abiyan ka baskog ang Buhawi nga nag-igo dito ya sa may Guadalupe, Haniway kay sa Barangay Takdangan, Kabatuan. Amo man nga Buhawi, klase ka Buhawi nag-igo dari sa aton katropang genre, no? Ladies and gentlemen. So dugay-dugay magakuha kita sa update sa dugang sining mga balita kag informasyon. Kay naagyan ini nanday katropang Phoebe Borsibor Morales and katropang Jill Caceres while heading to Pasay City with katropang Joseph Estrella. Kay si President Ferdinand Bongbong Marcos will be there sa may Pasay City. May scheduled nga presidential visit. Pagpanagtag naman sang titulo para sa mga beneficiaries sa pagpanagtag sang duta sang gobyerno bala sa mga kadutaan na subject mga abyan sa CARP o kon subject mga abyan sa pagposes ang gobyerno. This will be distributed to beneficiaries. So maabot na rin si President BBM sa Pasay City. Kag aside from that, ang Secretary sa Department of Agrarian Reform will be there. Si Secretary Estrella, former congressman, upod ang presidente sa pagpanagtag sang mga titulo para iya sa mga beneficiaries. So, dari mga abiyan sa ato sa ning pagpangaragad. We'll be checking na lang katropang Phoebe and katropang Chill. Doa ni Siday na nag-agi dito sa may Barangay Guadalupe, Haniway kag Barangay Takdangan, Kabatuan. Ang Barangay Takdangan, Kabatuan, amo ining after sang banwa kung halin ikaw dari sa syudad after town proper and then ma-travel ikaw pakadto sa Barangay Takdangan, sunod sina Baluyan, Kabatuan, sunod sina katropang Janreño na, no? Sunod sina is tawag nato sini barangay na Pataklad bla dito, Hinis Patag, Kabatuan na Hiniway. So ang Takdangan diri lang is dalom sa mga familiar dira sa 3rd District, familiar sa Central Iloilo. Ang Takdangan, Kabatuan, before ina sa inatawag ta sang una nga Bangga Reynolds bala. Takdangan, Kabatuan na day. And then heading to Hinis Patag ka na, boundary sang Haniway kag Kabatuan area. So ang Barangay Guadalupe naman, ari na di pakadto sa Mina. Mauna ikaw dara patio, di ba? Pagkasunod mo sina is Guadalupe, Haniway, and then Tularukan. Tularukan, Haniway, and then Tularukan, sakop na sa Mina. Ang boundary sa Mina, Tularukan, Haniway, kag Tularukan, Mina, ang Suba, kag Taytay. Before sa Taytay, halin diri sa Banwa, pagkanto ka sa Mina, Tularukan, Haniway. Before sa Tularukan, amoning Barangay Guadalupe. Unhan lang sang patio sang Haniway, ang Barangay Guadalupe. Unhan lang sang bago nga site sang Haniway National Comprehensive High School. Matabo ka lang da sa gamay sining Taytay, Guadalupe na nadayon. Ang Guadalupe is Taytay after sang patio kag sang high school, and then Guadalupe, Haniway. That will extend pakadto dito sa unhan sang Holy Spirit Cemetery. So madamo sa mga pamalay dito ang nagkala-damage. Even ang mga tawag nato sa ni structures made of cement. Kag ang atopya sini made of galvanized iron or GI sheets. Pagkatapos naka-steel truss ang iya sini nga ginalansangan pero gahaplaki gahapa gyapon sa mo nakabaskog ang nag-igo dito, ladies and gentlemen, nga Buhawi in that area kagabi
Na ilang iti reported sininga casualty, damage to properties lang. May mga equipment, may mga kagamitan, just like for example sang ginagamit bilang mga harvester, no? Nagkalatupan dito sa structures, sang makuha ini sang video kag pictures sa ato sa mga katropa reporter sa maagyan nila sa barangay Guadalupe Haniwa, same time sa barangay Takdangan sa kopya sang Kabatuan. Makalalit ni because we cannot predict kung ano oras kagkasano mag-igo sa aton ang buhawi. Just like that sang linog, no, we cannot really predict ahead of time nga malinog. Palatandaan ng dira, ladies and gentlemen, kung may linog, amoning palatandaan sa tao sa uma. Basta gani magwa ng manog, basta gani nga ang mga kasapatan nga tinalaas sa kabukiran, ang prediction sina sa mga katigulangan, may linog nga palabuton. Ang mga kasapatan could detect sang linog But a trivia to all of you, only ang ido or dog can detect fear. Ang ido lang ang makadetect sang fear. Balansang ido kon hadlo ka sa iya o kon waay. It's already 8:27 in the morning sa ato sa ring pagpangaragad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye upod sa gihapon sa inyo sa ring katropang Josel Banyas. Dugay-dugay will be having katropang Phoebe Tibor Morales and katropang 𝐁𝐔𝐋𝐋 follow-up report may kang tanan sa pag-agi sang buhawi dito iya sa duha ka barangay. Sakop sang Haniway kag sakop sang Kabatuan. Kay they are right now si katropang Phoebe Tibor Morales kag katropang 𝐁𝐔𝐋𝐋 covering the presidential visit dito iya sa Pasay City for some official business ang pagpanagtag sang panagtag sini CLT, Certificate of Land Transfer or Certificate of Land Ownership Award sa mga beneficiary sa programa sang gobyerno. Damo dito magatambong nga mga local official staff from the different municipalities of the province of Iloilo. At the same time from the provincial government of Iloilo, provincial officials, the governor, board members, congressmen, and different mayors of the different municipalities across the province of Iloilo. Iti maabot ang presidente bay? Bala nyo naman kung sinong presidente, siyempre dito kapahamot para maglapit kasluwag, para kung maggalwanay na gani karon sang pataw, ang pinakanami nga pataw kag pinakadako nga pataw ara simo, hindi bla? Simple as that. Kay kung nalayo kay mo sa lawag, ate laban-laban, sandokon si mo sa lang way pataw. Alas 8:28 sa ato sa ring pagpanagad sa palatuntunan Bullseye, and we are expecting that Mayor Jed Patrick Mabilog will appear sa Quad Committee investigation sang House. Ini as per information nga nabaton ta that he might attend. Posible nga nabaton sa invitation to appear before the Quadcom. Ang Quad Committee is investigating on the alleged 𝐁𝐂𝐾 during the time of former President Rodrigo Duterte and also sa proliferation sang POGO, Philippine Offshore Gaming Operations diri sa ato sa Pilipinas. We'll be checking anay sa kay katropang Phoebe Tibor Morales ang nagyan nila sa ring agi sa buhawi sa barangay Guadalupe Haniway. Follow-up report katropang Phoebe Boards. Please proceed katropang Tibor. Connect sa katropang Josel sa mga barangay official sang barangay Takdangan. Una na itong ninagyan ang barangay Takdangan sa Kabatuan. Ang kuwagid official gid nga mga balay kanagba pagkatapos ka na agyan kagabi pasado na 7 sa isa ka buhawi, no? Actually, ang initial na listahan sa barangay Takdangan mga 23 sa mga kapitan ang nagkalaguba. Pero para hindi ka dapat Josel para nauman sa light material katang dako-dako siguro kadami ang amoning budiga nga ginapalagyahan sang pamilya Aguero. To barangay Takdangan ni katropa Tibor, mga pila ka structure sa nagkaladami sa Takdangan initially sa nakitaan nyo lang? Ang nambal sang
ang kagawad kay na mga 23 houses ang nagkalaguba pagkatapos nagyan sa Buhawi gabi kadto pa Josel. Pero sige pang ila sini nga pagkulikta kay manti akagahon na sila nagtapos pa sang clearing operation sa karsada. Pero ang balay ngayon kung magkanto kas kabat sa area sa Kaniway, ari bala sa may atubang balasang ilang gym o kung sa ila sining basketball court right side dira ina ang halos kalabanan nga nagkalaguba nga mga puloyan kadto pang Josel kay hambal gani kay na sa ngaton na pamangkot nga tigulang nagahagunos nagahuroro kadto pang Josel mo nagabagrong kuno ang huni sa ngangin tama kay kabaskog. Ang takdangan di bla katropa Tibor manong taklad ka na sa Hinis Patag area? Mga 2 kilometros guro at isang Hinis Patag. Ari ini gini sa may kuambalahalin sa may kuambala sa Ayaman sa wala ko di pera dirang Diversion Road. Sila ginang mga unahan sa katapang Josel mga 500 meters guro. Dira nang umpisa ang mga structure nga nagkalagba. Tapos may aras siya pasulod nga dito gid ang terrible nga mga igo sa Buhawi katapang Josel nga nagkalagba gid. Dira sa may right side going to Haniway nga may subdivision dira katropa Tibori sa barangay Takdangan. Right side ina sa unhan lang sang Diversion Road nga diri ka maagi na sa likod sang ospital sa Banggada pa Haniway. Okay. Subdivision ng Dopang Josel ang halos gid nga nagkalaguba kay marang direksyon gali sang Buhawi ali dira sa barangay Takdangan ang direksyon niya pakadto didto sa may Hinis Interior bala kay man kaina sa nag-report kita ang barangay tanod sang barangay Hinis Kabatuan naggambal sa aton nga dito gali sa may Hinis Interior ang Hinis Interior ni gudi pansapong munus mabaw na sang Taklaro na bala. Sa right side may ara nga dalan nga lusot sila pakanto dito sa barangay Anwang. Ang ila eskwelahan dito sa barangay Hinis Interior na wasak kuno kadupang Josel ang atop. Tapos may 4 ka mga balay ay nagkalaguba man kay dito gali ang direksyon sinisang Buhawi kadupang Josel. Timoto nga ang mga barangay official padayong bato kay nang pag-agi naton sang pag-kolekta sa mga data agud ma-establish kung pinagid ang official gid nga nagkalaguba nga mga puloyan sa barangay Takdangan. Nagdiretso kita sa barangay Guadalupe. Iding Guadalupe ti ang magaling barangay nga pag-agi kada sa patio sa Kaniway sa lunhan agyan wala ang kwan ang tingkahan sa lunhan kada pag Josel sa Leblon sa Sitio Paho Guadalupe dira ang na ego man sa Buhawi mga 4 ka mga balay sulokay na sa bata ni punong barangay Alan Mamon sa Guadalupe kadto pang Josel. Pero ang mayo lang konsolasyon kay wala man sang may napilasan sa silang natabo na pag-agi sa Buhawi dira sa Takdangan kag barangay Hinis Kabatuan kag draman sa Sitio Paho barangay Guadalupe kadto pang Josel. So kuno mo ang plastada posible una ginigo diri sa barangay Takdangan diretso sa Hinis Interior ang direksyon is northwest no or northwest ang direksyon niya. Igo Hinis Interior, medyo takladon ina kag may bukid-bukid and then dumulhog sa diretso dito sa barangay sakop ini sang Hinis or sakop sang barangay Guadalupe Haniway. Amo na kadto pang Josel ang direksyon niya. Okay. Siya timo to nga naman siguro panago lang ang mga tao dito sang matabo ang paglabay sa Buhawi kay man bayo lang kay temprano pa mga alas 7 mga gabi magtuhaw ang Buhawi kadto pang Josel. So sa 3 ka barangay nga apektado, barangay Takdangan Kabatuan, barangay Hinis Interior Kabatuan, and ang barangay Guadalupe Haniway, wala sang reported injuries and casualties katropa Tibor ha? Negative. Ang inisyal natin nga na kuha information kay sa barangay official sa Takdangan
kag sa barangay Tanod, sa barangay Hines Kabatuan, kag sa bata ni punong barangay Alan Mamon sang Guadalupe, wala sang may na pilasan nga tawo lumsay lang mga property kadto pang Josel anang kalaguba. Pero sa 3 ka barangay ang madamo sang pamalay nga naguba, barangay Takdangan, Kabatuan, ha? Oo, barangay Takdangan kag may mga may mga saging, mga tubo nga nagkala pay kadto pang Josel. Sa ako pamanta siguro nadragi nagtuhawa ang buhawi una, kanag ang bulyada diya bala. Grabe gid ang igo niya mo. Kay ko nang sigulang to ginan interview nato siya ga huro-huro sing hangin, nagangurog. Tapos niya di nagamit ko man sila nga ako sila nga drill sa earthquake. Kaya mga apo dagin tulod just dalom lamisa. Amo to nga wala sa may napilasan kadto pang Josel. Okay. So ini nga balita kaya dulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM, Radio Patrol Iloilo ako si katropang PB Board Tibor Morales, ang katropa mo. Darior si katropang Phoebe Borges Tibor Morales. Ipabati tabing interview ni katropang Phoebe Borges Tibor Morales ang katropang Jill Caceres sa mga nagubaan gid dito. So ang plastada unang umigo dari sa barangay Takdangan. Ang barangay Takdangan ang naiguan gid malapit lang dara sa Diversion Road. Kundi may bago nga karsada subong that connects sang Kabatuan, maagi ka dara sa punta lang dampi sang Taytay sang Kabatuan. Maagi ikaw sa likod sang Ramon Tabiana Memorial District Hospital, and then malapos ka diri sa barangay Takdangan na. So pagliko mo pakadto na ya sa may Kabatuan Baluyan, Kabatuan Bangga Reynolds, pakadto ka na sa tawag naton sini Tigbawan Road, and pasaka ikaw dito sa Hines Patag, right turn ikaw amo nang Hines Interior Kabatuan paghihapon. Dira sa nagigo sa Patag. So mga 27 ka mga pamalay ang apektado da. And then dumiritso sa pakadto sa northern part, northwest ang iya sining direksyon sa hangin. Sumaka dito sa Hines Interior kay bulubok loro ng Hines Interior. Lapos inang buklod dira sa may Hines Patag. So ang gym sa Hines Interior reportedly damaged man. And then nagsaka dito kag umagi sa babaw sa Hines Patag Kabatuan kag Hines Patag Haniway, pagkadto dira sa Damuong area, wherein dira located ang Haniway National Comprehensive High School. And then sa uluunhan lang few meters away, way ganiguro tungas kilometro or mga 400 meters, amo na dang barangay Guadalupe. Dito sa barangay Guadalupe, ang report may 4 ka mga naguba sining nga pamalay. Pamatian tabing statement, may interview diri sila katropang John ready niya. Pamatian ta ang statement sa mga na-interview sa ato sining nga team of reporters sa ila experience sa pag-agi sa buhawi sa barangay Takdangan, Kabatuan, pakadto sa barangay Hines Interior, and then dito lumusot sa barangay Guadalupe, Haniway. Anong kanilong naglalibot? Dito ko sanda ka agin pa na panago mga po mo. Panago ko kayo ginervyos ko. Oo. Hindi mo nakuha ng imong ang imong na hindi mo na natunaan. Sa dala mo lang may sagin tago. Pensyahan ko lang sa mga training. Timiyad no? Ang mga linog. Drill, linog. Ati napusla na magali ang paglintra mo sa drill, no? Pag ati mayad no, mayad. Ti anong ginim mo sa pilakibulok apo mo? Darwa ti ginda ibutang mo sa dalo na misa. Panago. Oo. So ang hangin mo dahil bito ka gani mabuhay pa kag magkita. Ti anong antes kinanay anong inyo nga nabatian? Antes sabi nga duga mo lang kani. May ulan, basko ulan. Hindi man tanong dito basko ulan, magtagti malagani. Hindi nga as in nga nagbundak ang uran. Daw gulpi lang gid nga nagtuhawa. Dato nagsunod ang uran. Okay. Di ang balay ninyo to lang iba niya mataman. Kusina lang isang bata mo. Ay nablos mo. Okay. So din nga aton sa bunga na dire sa bungay ho. Ining karumpag gadya ano dia balay ukon ano? Budiga kang semento na
Iya. Ano ka dyan? Kasi doon dyan? Kay Celia. Dyan. So may kuwan siya, may hardware? Ano rin ang negosyo, naghahalo blocks, tapos yung sa bayana kang sin, ay ng siminto, ng Hindi ko mag-order ang tao, sa bayan, makatao ka. Kasi ginay, ang munin, no? Ano galing nga ng tanaya? Tawag lang ko kay Sally. Okay, si Manang Sally, no? Live kita doon sa, Nang Sally yan, sa Facebook namon sa XFM. Oo. Pwede kang gagawa pa ako. Ati, makamunti, importante nga buhay, Kita mo lang, despite of adversities, amo niya ka resilient sa mga Pinoy. Ha? Importante hindi magubang porma mo. And that's a good mentality, balay na tawag naton. Mindset ba? Ha? Kaya lugmok ka na nga daan, lugmok na balay, mapiktado ka pa, kinulbaan ka pa, pagkatapos sige ka pa, kamukmok, ay, dakpunti mo sinasang anxiety. Pero ning resiliency, pagka-resilient sa mga Pinoy, makita mo gid niya, despite of the adversities, kaya nag-aalagi, kag ma-experiensyahan, they still can afford sometimes to make a joke out of it. Sometimes magamit man nato na amo ni believe ang iba nato sila mga kauturan, ha, sa iban sila nga mga pungsod. Siya grabing Pinoy, no? Ginabahaan ng balay pero kadlaw pagyapon kag naga-enjoy yes baha kag. Ga-swimming pa yung mga kabataan dito sa iban nga lugar na daw manginmatay na sila kaya kaya apektado na sila sang mga natural calamities diri sa aton. Ga-enjoy pa. And sometimes this is also can be used and pwede naton masiling positive ining epekto sa aton nga madasig kita mag-recover especially emotionally. Makapanumdum ta dayon kay relax mo ato sa nga mindset ang ato sa nga pinsabla, relax na relax. But sad to say, ladies and gentlemen, buligan ini sang banwasang haniway kasang kabatuan kay madamo sa mga pamalay ang naigo sang buhawi kag nagkalaguba. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, it's already 8:42 in the morning sa ato sa pagpangalagad. Good morning gid kay Eric Cobrados niya lapit sa simbahan kay Iglesia ni Cristo. Maning ginhatag sa aton daring landmark, no, ang ginagyan sa Bagyo bala. And then sa kay Dercia Lynn AP niya, good morning and thank you for joining us. There is XFM Radio Patrol Iloilo sa palatuntunan Bullseye. Mainom ka na ibala Santon Plus Gold. Importante ini, ladies and gentlemen. Suplementohan taneng lawas ta sa vitamina kag mineral sa natural nga pamaagi sa food supplement nga Santon Plus Gold. Kay ini may mangustin, may ampalaya, may malunggay, may garlic kag spirulina. Importante ini agud tong ang lawas ta may ara sa resistensya sa pag-away sa natural nga pamaagi sa mga bakterya kag viruses nga nagasulod sa ato sa nga lawas. Updan ninyo sa Santon Vitamin C. Agud tong ang tanan nga vitamina kag minerals nga ginakaon ta bala. Halin sa ato sa ginakaon, maabsorb tanan sa lawas ta because there are minerals that needs vitamin C para maabsorb sa lawas ta. May mga minerals in the absence of vitamin C or kulang nga vitamin C, hindi tanan maabsorb sa lawas ta. But with the presence sang vitamin C, ma-digest ina kag maabsorb sa ato sa mga body cells. So pag inom mo Santon Plus Gold, opdani mo sang Santon Vitamin C, a good well protected ikaw sa mga pamalatian. Mabakal ang Santon Plus Gold kag Santon Vitamin C sa suki ninyo sining mga butikan pharmacy malapit sa inyo lugar kag sa clinic available manini sa Yes to Health Wellness Center sa iyang building sa Yulo Street at tubang sa Midtown Hotel. May libre na nga konsultasyon with Doc Rim Pinado ato sining Doctor of Alternative Medicine Consultant ara dira, ha? Pwede ka mo makapakigangot sa Doc Rim Pinado. Agud to makapa-schedule sang inyo sining konsultasyon or makapa-schedule ka mo para mangabyan sa inyo sining pagkadto sa clinic. Hindi na ka mo maghulat pa yun sa damo ang mga pasyente bala to nga nagapakonsulta, no? Tawag ka mo sa 0917-778-7200. Direct number ina sa kay Doc Ray Impinado sa Yes to Health Wellness Center. Adlaw-adlaw libre ang konsultasyon. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, 8:45 in the morning. XFM.
lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea, dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis, luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit. Introducing 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap. 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap with 𝐊𝐚𝐭𝐡 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Tila ba may hangin sa tiyan at masakit sa pakiramdam? Kabag yan! Mag Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang, tanggal agad ang kabag. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Para laging healthy, uminom araw-araw ng Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabisang panlaban para sa ubo, sipon, lagnat at kahit anong problemang pangkalusugan. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Available na sa inyong mga suging butika. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, alas 8:48. Adayo kita sa pagpangalagad sa palatuntunan Bulsa upod sa gyapon sa inyo sining katropang Josel Banias. We'll be checking sa kay katropang Phoebe Borstibor Morales and katropang Jill Caceres. Si President BBM together with the DAR Secretary Estrella will be here sa Iloilo. Ato sila makadto sa Pasay City, which is around 60 kilometers northward of Iloilo City. Lugar ni Yusek Jezri Palmares kag Mayor Stephen Palmares, because they will be distributing sa mga titulo para sa mga beneficiaryo bala sa pagpanagtagduta sang gobyerno. Pamatihan ta karon ng statement sa presidente daw kadamo sa akusasyon sa presidente. Una, galapta subong inakusaran sa nga bangag sa iban bala, which is somehow very damaging to the personality of the president. Makon mo natawag sa iban sa online kag sa social media nga bangag bala, which is not supposed to be, no? A very damaging accusation against the president. We don't know kung nalunin ni sa presidente karon sa iya sining statement nga buyan, sa iya sining speech, because ang strict instructions coming from the presidential management staff and sa mga team coming from Manila, that there will be no ambush interview with the president. Wala sang ambush interview with the president. And ongoing karon, nga, shall we say, mainit sini nga sitwasyon between sa iya sini nga BFF before but no more, nga si Vice President Sara Duterte and members of Congress. Kon ang Congress, the House, makitaan nimo kag manotice nimo daw gina single out ni ang Vice President. The Vice President is directing her comments and tirada to the Speaker of the House, Speaker Martin Romualdez. Masadya na, no? Dugay pa ganing eleksyon, pro. So, makita naton mga biyan, nga ang kada isa, they are all saying this is for the interest of the public.
This is for the protection of the coffers of the government. This is to ensure that all the money that the government is spending will go to the beneficiaries and real beneficiaries, hindi lang mga abyan sa mga beneficiaryo nga sumulunod lang kung sino nga politiko. Yo di kuno abi after sila sang pagproteksyon sang kaban sang gobyerno para kuno hindi makupitan sang iban, ha? Galing kay the accusation of corruption is daw ara na embedded sa sistema sang gobyerno ta. Ambal ganis sang iban sila niya. Antes pa mabalay sila niya sa kasuguan, abi kinapangitaan sang iban lusot mo. Ano pa pagbalay sa kasuguan, may lusot dayon. Ara si Katropang Tibor for the presidential visit to Pasig City, may you don't know kung anong oras maabot ang presidente kaganong plastada ng mga programs and activities nga tambungan sa presidente. We are awaiting for the speech of the president, of the governor, and other public officials naton, syempre of the mayor of Pasig City sa pagbisita karon sa presidente together with the top government officials just like the DAR Secretary Estrella. Katropang Tibor, boards live from Pasig City. Please proceed, Katropang Tibor. Diba ka binyo ni Katropang Josel diba ka binyo ini ang pagkatuan sa presidente. Ang diri sa Copa or niyang City Pasig City Arena, diri ang pagpanagtaganay sang mga klowa electronic land titles. Tapos ang dito sa pihak kay Katropang Jail, amo ini ang tagtaganay sang 51 ka mga PTV. Pero Katropang Joseph lang gid kay pasayre kay i-grab ko na ng opportunity Katropang Joseph. Upon ko dili subong sa Batileon ang aton nga congressman from 5th district, no? Si Congressman Bobby Tupas. Basi may pamangkot ikaw Katropang Joseph kay Kong Boboy nga dili subong sa Batileon. Si Katropang Joseph, sir. Katropang Joseph, mayong aga, isa ka mainit nga pag-abi-abi kag mataas na pagtakod. Salamat gid and good morning Kong Boboy, no. Kung what are the other activities anong posibleng mga madala nga mayad nga balita para sa 5th distrito pag-abot sang presidente, Kong Boboy? Yes, kasama Katropang Josel, nagapasalamat gid kita kay subong nga adlaw maabot gid si presidente diri sa probinsya sang Iloilo kag diri gid sa Pasig City. Ang okasyon subong para ini sa pag-distribute sa mga titulo, mga ginatawag na Certificate of Land Ownership na award, CLOA, para sa Isla Sang Panay, pero may-ari gid taga Iloilo, kag may-ari man taga 5th distrito. Amo ining programa ni President Ferdinand Marcos Jr. nga handog ng Pangulo sariling lupa para sa mga Pilipino ang title. So nagakalipay man ang aton pumuluyo, labi na gid ang mga recipients sa idalom sang programa sang land reform para sa Department of Agrarian Reform. Later on, pagkatapos di sa program sa arena sa Pasig, mahalin sa isa ka venue still within Pasig City, para gyapon ang pag-distribute naman sa mga ambulance. Kaga 4 naman ka banwa sa 5th distrito ang maka-avail. Dugang ina nga bulig para sa delivery of health services, madala ang mga pasyente sa syudad sa Iloilo, kinahanglan gid ng mga ambulance. So hindi lang gali taga 4th district sini ang may mayong balita, pati ang taga 5th distrito may dulong ayuda ang presidente Congressman Buboy, Tama gid na Katropang Josel, because ang pagbisita ni President naging venue ang 4th district, naging venue ang Pasig City. Pero ang mga bills hindi lang gani limitado sa Iloilo province, kundi pati pagani sa iban nga probinsya sang Isla Sang Panay. Dili nakita ko may mga taga Capiz, may mga taga Antique nga nag-abot pa. Iban pa nga lugar. In fact, may taga Gimaras. So, pasalamat gid kita subong kay ginbisitahan gid ang aton nga lugar. Kita di nga mga Ilonggo ni President Bongbong Marcos. Okay. And with that, we would like also to thank you for representing the 5th District, Congressman Buboy.
Yes, nagakalipay man ako nga ari ko di makarepresentar para sa aton palangga nga pumuluyo sa 5th Distrito. In fact, last week dito ako sa Central Office sa DAR, kaya dito man ako nakipag-angot kay Yusek Jessray Palmares, isa ka Ilonggo, isa ka Pasinhon, kakamuman kay Secretary Conrad Estrella. Sa mga dugang pagid nga mabulig sa aton pumuluyo, hindi lang sa paghatag sa titulo, kundi ang mga programa pareho abi dugang nga tulay, sa livelihood, support nga training para sa mga agrarian reform beneficiaries, kagamuman subong ang mga maabot nga steel bridges, mga kinahanglan natin kay nag-expand ang serbisyo sang DAR sa pagsalig ni President Bongbong Marcos, labi na gid sa Secretary ara kay Sec Estrella. That's why damo-damo ang serbisyo pagit mahatag kag makabuligid sa aton man nga distrito, 5th Distrito, kagriman sa probinsya sa Iloilo. Salamat gid katropang Josel, mabuhay, to God be the glory. Lastly, Congressman Buboy, may pamangkot lang ko palagas lang ni daw party niya sa politika. Are you decided na to run sa provincial position, Congressman Buboy? Bukas ang akon nga pangunahuna. I am making myself available with all humility and all due respect. Katropang Josel, sa aton palangga nga pumuluyo ang Iloilo, labi na gid sa mga community and political leaders, amuman congressional leaders, provincial leaders, kag municipal leaders. But ongoing ang discussion, ongoing ang palabot sang aton man nga pagbukas sa pangunahuna kag pag-offer sa serbisyo. We have to contend with the fact na ang 5th Distrito gatulod gid tani sa aton, but we have to accept the reality nga ginastorya pa ang iban man nga mga distrito because may ara pa 4 ka distrito aside sa 5th Distrito ang probinsya sa Iloilo. Hopefully kung matagaan sa kahigayonan para gid bukas kita kag gina-offer man ang aton nga serbisyo. Okay, with that, Kong Buboy, salamat and good morning. Madamo ginga salamat. Good morning, to God be the glory. Question na ko ni Ito yan ang public regarding hindi pa formal yet, pero nakabalo naman kay governor, sa ibang nga leaders, inabukas ko man ang akon panguna-una, labi na gid sa request man sa aton mga opisyalis man, mga political and community leaders. Si Kong Buboy pang Josel. Daw masadya niya pamangkot sinong upod niya, sinong gobernador niya if that's the case, or madalagan sa gobernador? Okay, kay Suranay mas lako initial ni Governor Anthony Defensor, pero wala pa gibanabi wala pa gibanabi sang final nga istorya na kon siya nagkiti sige pang ila sige pag istoryanay mo. KK malana kon hindi kontra ka upod as far as the governor is concerned. KK diin siya nga K kontra or ka upod kuka kako on sini nabilin anti sa filing sa COC Certificate of Candidacy kasi si Vice Governor Tingting hindi magdakan danlog pa sa danlog panta sa Saraga. Retired naman si Vice Governor Tingting Garin. Anybody from the Garins could run possibly for governor or for vice governor. Si Congressman Buboy Tupa, he is offering himself as an alternative man for vice gubernatorial race katropang Timor. Actually, alin sa marutak biho pakadto sa Banasan. Kada po damo kada ka sarpulinto ni Vice Governor ni Congressman Buboy Tupas. Ti open subong ang vice gubernatorial position kay ti retired na 3 terms si Vice Governor Tingting Garin mo. Pamangkot sini, anong plano sa mga Garin? May madalagan sila Vice Governor or may madalagan sila Gobernador? Anong plano ni Kong Buboy Tupas? Gobernador or Vice Governor? And the possibility nga magtandem si Kong Buboy kag si Defensor, si Gov, or si Governor kag si Garin, or matandem si Garin kag si Tupas?
wala pa mabalaan na kadopang Josel kay ang ginambal naton nga kung si Vice Governor Tingting garin pa man kuto naton mas dandig padanlog pa sa pantat ang Saraga. Ang nasa Batya wala pa ko na may istoryahan. Una bala si anggal ang lutaw niya nga mga possibility nga mga padlagan Vice Governor. Si second district congressman man Gorisita mangkot naton siya wala pa kami kisurahan ni Gob. Kung si Gob man naton mangkoton siya wala pa board siya balantan niya kami convention pa siling niya ang Partido Federal kasi siguro ba si siling nga mga biya silimana alaton ta kay na nominate siya nga vice chairman sang Federal Party of the Philippines national level. Siya naman ang na-nominate nga regional chairman sang Liga ako ang isang Partido Federal ng Pilipinas sa Pang Jose. Pero tayo ni no sa nabilin nga 11 kadlaw antes ang filing ng certificate of candidacy kay hindi na wala na sang wala na sang substitution. Tanigin pa mangkot mo si Governor Defensor kon mo governor sino nang kay sino kon mo profile ang ginheart mo. Hindi kasi kadi magsabatin sa maghatag sang bisan clue kung anong gusto niya. Abe kon mo gov kon Facebook ni ano kon mo nga emoji ang ihatag mo kay sa mga garins, heart o kon thumbs up? Ano nga emoji ang ihatag mo kay Congressman Boboy Tupas, heart o kon thumbs up? Wala agad sa mga ko. Ay gid. Anong status yan ni Governor Defensor subungaw complicated? Ay takbalo kon complicated o kon or okay lang. Ang masakit sini kon ang status ya katropa Tibor kay kadamo sang profile status no. Amalain lang sini kon ang profile status ngay butang ni Governor Defensor iya sang transgender bala. Botang balon anyone could fit. Debla? Anyone botang balon bisan sino landa basta ako gobernador ya shoot botang balon sini regardless garin manda tupas manda oy hala masakit ran. Di wala gid makuha sang clue kay Governor Art Jr. Kung ano abing gusto niya, anong nauyunan niya nga may kaupod niya sa partido do Pang Jose. Kay kon magamo ning plastada nga open si Kong Boboy to run for Vice Governor, kodog may fit kulba may heart na ng iban magamo na because he is a formidable candidate katropang Tibor for Vice Governor. Kon magupod sa kay Defensor, adyos mabalo sa mga garin. Kung mag-upod sa sagarin, masinindukot nga eleksyon niya kung matabos probinsya katropa Tibor. Ito tayo na yung Jose kasi pag October 1, wala na yung nasanay mo. Kung ano ang pag nag-file ng certificate of candidacy, siya nag-islam kagulat na sa T1 kaya hindi na pwede substitution. So pag lang in-announce pa kasi may dirigi ako kita sa presidential visit game kung ano itong oportunidad kasi ito ako na ginulat ng tao sa probinsya Ano oras mabot yung presidente katropa Tibor? Mga 10 to 11 kay malin pa siya sa Palawan. Then magpa siya sa Kabatuan International Airport, sa Iloilo International Airport. Then by chopper, magpa din siya sa atubang sa munisipyo sa Pasig. So gina-announce ko lang July 10 to 11 ang tentative schedule sa Presidente na mag-abot diri iya sa Pasig City. Dapat nagtagin ang 2,600 plus sa mga CLOA, Certificate of Land Ownership and Awards, kag ang e-title katropang Josel. Damo sa mga ambulansya ang inog panagtag na katropa Tibor, no? Oo, 2,100,000 2,100,000 pesos kaya sinakakuha ng iya sinang budget kada ambulansya. Mga pila ka ambulansya na isip mo, tawag nila sila patient transport vehicle. Oo. Toyota ni nga van, no? Ang nakahilira na Toyota nga van. Oo, dito si Katopang Jel, dito man siya na-assign sa PIAP. Hindi pwede nga mag-grow kami diri. Dito siya sa PCSO, yung events,
kag diri iya sa akon naman distribution sa City Arena, diri ang distribution sang Klowa kadto pang Josel. It's already 9:05 in the morning, pero ti pagutom-gutom kamo anay magamuna, timo-timo kamo danay, do lapit naman anda 7-Eleven. Di matanda pa ni driver namon kay paggaagi namon to sa bingkahan kay nasa Guadalupe. Dahil bakal biskwit. Duro kami balong kadto pang Josel. Agin nga balita nga dulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM, Radyo Patrol Ilo kapang Phoebe Borstibon Morales, ang katropa mo. Dari si katrupang Phoebe Borstibon Morales with katrupang Jill Caceres at katrupang Joseph Estrera sa Pasay City to cover the presidential visit. Managtag Klowa kag e-title, electronic title. Ang CLOA stands for Certificate of Land Ownership Award. I-award sa ila ang pagpanagiya sa duta and next to that ang title. CLOA na yata nila. But there's already an assurance that a parcel of lot, makadto na sa ila kung ikaw CLOA holder. May aralanda nga reminders dalom, hindi mo na mabaligya not until after 10 years. So, managtag CLOA kag e-title ang presidente. So, may mga beneficiaries coming from other areas. Bali, dira lang, seremonya lang himuon. Dira nila i-receive sa Pasay City Gym ang CLOA kag e-title. Iban halin pa sa copies. Most likely may halin sa Antique, Aklan. And basi kung may haraman halin sa Gimarasa. In short, tilinghob sila da because the president will be coming to town. Abi nyo, Santa Claus lang coming to town, Si Presidente Marcos will be coming to town also. Abi nyo, Santa Claus lang may dalang bag-bag sang gifts and bag-bag sang mga Christmas gifts. Hindi, ang Presidente, this is too early for Christmas. But kung makauyat ikaw sang CLOA, ay, gatumbo, iwi mo na sana, mambal nga ti, akin din diyang lupa nga dya. Away din ti may makaagaw ka dya, akin din dya. Hindi bla, kung sa mga palayagay pa, hindi bla, Engineer Roldan, ang CLOA equivalent to hambal sang uyab sa imo, yati okay, Ay, kakabalo ko na nung gino-okay, Pero at least, pati maana nga ti, akin din ikaw. Oras 9:08 in the morning sa ato sining pagpangaragan. Good morning kay Mary Glenn Cordero Tixon and thank you for listening sa Taiwan. Sa ako sa TikTok si Mary Glenn. Teka, musta na? Number 1 sa kuno nga, no ganit tawag siya naga-post bala reels. Congratulations sa kay William Dakinan Migo Tagidni sa sila nga idol mayad nga God bless. Thank you for joining us dari sa XFM Radio Patrol Iloilo. It's Vision X Plus time. Balik naman sa face-to-face classes sa mga kabataan. Untat na sila tubang cellphone ka gadgets nila, computers bala kiti balik na sila sa eskwelahan. Ang mga kabataan for almost a week ba grabe gidya. Cellphone at tubang nila. May gahigda, may gasandig, may gapungko, may galakat-lakat. Bisan ano na lang, makon mo na nga tag-3 oras, 4 ka oras nga tubang mo cellphone mo. Pagkatapos pamati ka na ka-lecture ni mamo kung sa may dala pa akig. Pero tubang hagyapon sa cellphone. Laban-laban ti, mata mo na, mata-amat na nakaguba. Mga kaugatan na nagka-damage. So kinanglan mo dang suplemento. Everything sa lawas ta nga mga masakit ng kasulod infection is because ang lawas ta hindi bastante sa supply sang vitamina kag minerals pareho sa aton mata. So may ara kita suplemento that could supply the needed vitamins and minerals, and that's Vision X Plus. Kaya may lutein, may beta-carotene, may vitamin E kag zeaxanthin. Tiyang zeaxanthin kabudlay sa ni pangitaon sa mga pagkaon ta halin sa mga wild berries. May lang kun pala kaon sang mga prutas balang bata mo. Kaya makasupot sang zeaxanthin needed sang matata. Sa mga ginakaon nila, labi na ko palakaon kalumboy, palakaon ka inyam, o ay subong inyam. Daw pila, sobra ni sa kadikada, o ay kaon inyam. Why nagani siguro sa inyam, subong nga nagatulubo sa umay. Laka na lang, no? Northern Iloilo, may ara pa. Amo na kung kaisa nga
Bosiling yang batasan mo bala, dotuluwadan ka ati sa puno ka inyam. Buta balo sila sulumpaan, batasan mo bala, hindi ka nagidya mapuslan sa ginikanan mo, gugtas lang ginikanan mo. May lang bala, ano siya, ang batasan mo bala sininga, dosulumpaan ka ati, kag tuluwaran ka ati sa puno ka inyam. Pagkatapos may other wild berries pa kita, sino sinyo panaka santol to, sino panaka to sang, iban pa rin sining mga know-how, wild berries, why na, di ba? May banawak pa kami sa una sa uma. May ara pa sang, ano gani na, nang ginabayluhan mo blang ngalan niya, mahambal ka nga, ikaw si John Ray, ako ikaw. Parang hindi magdusngal, ba mo bla kon kanon mo. Mayara na, di ba? Daw katumbal lang iya sining bunga. Mayara na sa uma, but rich ini, in siyasantin, tiway na nasubong, din ka makuha siyasantin, ara na lang ang siyasantin sa Vision X Plus. So mabakal ang Vision X Plus, sa suki nyo sa Butikan Pharmacy, malapit sa inyong lugar, kag sa clinic, may libre nga konsultasyon sa Yes to Health Wellness Center sa iyang building sa Yulo Street, Tatubang sa Midtown Hotel. Bisita ka mo dito, pwede ka makabakal dito sang Vision X Plus and other products sang Yes to Health Incorporated. Libreng konsultasyon, nagaumpisa ina alas 9 sa aga. Si Doc Ray Pinado ato dito Tawagin nyo bala si Doc Ray Pinado for your inquiries sa cellphone number 0917-778-7200. Oras, it's already 9:11 in the morning. There is XFM Radio Patrol Iloilo sa palatuntunan Bullseye. Why na ta tiyempo katropang John Ray and katropang BJ sa ato sila nga pagparagad. Standby sa masunod sila nga program diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa technical side sa Antique po sa katropang Jobert Panagsagan, katropang Jos Montialto, the station manager, katropang Misoy Emerson Labriliaso. For those who are interested to work sa XFM, ang XFM Antique is now accepting applicants for news writer, newscasters, and for technicians, ITs. Pwede ka mo makasubmit sa inyo sining application letter through the via station manager sa XFM Antique. Ang address nila Saldivar Street, San Jose de Buena Vista, Antique. You want to be a part of XFM Philippines that makes your life better. Submit your application letter and your resume, care of the station manager, XFM 93.3 XFM Antique, Saldivar Street, San Jose de Buena Vista, Antique. Sa mga interesado, mga news writers, mga newscasters, mga reporters, or anchor person sa mga programa sa XFM, pwede ka mo dito maka-apply sa XFM San Jose Antique, care of the station manager. And it's turbo time, turbo dietary supplement for men. Sa mga kauturan ta sining alaos ng performance, sa mga kalalakinan ba lang istorya naman lang na sa kapihan lang niya kag sa ilimnan niya sila niya ako pa ikaw man gani pero mangkutan niyo lang ang partner niya niya cellphone man lang makaya yan ako hiton. Turbo dietary supplement for men 30 minutes before ang loving mabakaling turbo dietary supplement for men sa suki niyo Butikan Pharmacy sa inyo lugar kag sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa iyang building sa Yulo Street at tubang sa Midtown Hotel. Sa kay nunong da sa Klanan sa unhan bala. Good morning idan, happy listening. Sa Ana Store pagid na, diri lang sa Villa Consolacion man. Good morning and thank you for listening. Sa Liday Store, kamusta ka mo da? Good morning. May talaba ta karon wala. Basi may talaba da karon kami lukit ta sang talaba bla. Ikaw katropang dyan, relying idya panumduman mo, hambal malukit talaba mo. Kag sa may bukuan mo sta, nagtinaw ng palibot tao. Sako naman da, gapabukay, no? Gapabuka buko, kag nagapang BJ, nagapang buko juice. Kag dira sa kilid sang LTO nga kalanan, puno man na sa akasya bala. Sa kay Gangster da, kag kay Christy Rivera and company. Good morning gida. Sa 3A's Eatery dira sa tubang sang Petron Gas Station, good morning. Kag sa Petron Boys, good morning. Dira sa Caltex Mini Mart, good morning.
kag dira sa Caltex gas station, good morning sa inyo. Sa mga Caltex boys, good morning and thank you for listening. Diri sa XFM Radio Patrol Iloilo sa palatuntunan Bullseye. Sa kay Pastor Carlos Estrera Senior, good morning Sir Josie. Listening here sa Bacolod City. Thank you ha. Sa kay Pastor Carlos Estrera Senior. Buot si katrupang Joseph Pastor, way problema. Oo, hadlok sa kunoy. Ha? Hadlok sa makasala kay Baw. Basi blaham balon siya sang tatay niya nga, ay, malam na ikaw, pasaway ka pa. Buot si katrupang Joseph ha. And sa kay Migota Ferdinand Nono Inserto kag Mrs. Vivian Chin Inserto and the rest of the listeners sang XFM Radio Patrol Iloilo, thank you for joining and thank you for listening and thank you for being with us and thank you for the support and thank you for the understanding because right now we are not yet sa full blast niya power because of some adjustments that we are being made. Ang ginatrabaho subong ni Engineer Roldan and Company agud to makabalik kita sa normal power sa ato sininga broadcast. Thank you for understanding sa gihapon sang inyo sininga mga katropa diri sa XFM 100.7 Iloilo, ang katropa mo station sa city and province of Iloilo. Para sa XFM Radio Patrol Iloilo, ako naman ang inyo sininga katropa, katropang Josil Banyas, ang katropa mo. XFM. Mga katropa, exciting